Tó báiyain, ya, maf goró ya. Yián soillé de aijja maramari ya. Ei, ei. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 25 tarík Ogos 2024. Aijja uggúa endilla din, zendilla din niki añára Ruáinggaré Arkan sára goráiye. Ze din niki añára Ruáingga ókkolor holla doriyar mazé sirí masór holla báca báccil, endilla ekkán din aijja añárattún 8 bosór furaiyé dé din. Becá beci cúkuriya gorír duniyar kuna kuna zedún añár Ruáingga zati ókkol asé, iínoré ze ze zagat fare hé zagar mazé aijjar din ibáre beci cúndor falon goijjé dé, beci yadgiri goijjé dé dahá giyé. Ze honó decór mazé, aijja Yuruf decór mazé buli, aijja ze honó decór mazé, Bangladecóttu cúru gorí zedún decór mazé añár Ruáingga zati ókkol asé, iín beggúnor mazé tará zeddúr fare héddur Allar hañsé dua goijjé, hás gorí din ibáre falon goijjé. Añárattú din ibá falon gorá foredde duniyaré daháibolla buli noó mor báiyain, duniyaré aijja añára 8 bosór fán dahái dé, beci dhoilla bodhoilla gorí dahái dé, duniyai añárálla ekkána gorí sinta uddá nógoré. Eén óile añárattú duniyaré dahá noforibó. Mani añára uggúa din ibár mazé beci dhoóñr zunusait háiye, añára fura koume zulúm háiye héen gorí añárattú uggúa, añárar anewala nosól ókkolé din ibáre yad raké fán, añára din ibár bodola din lo fán, añárattún yadgiri goríbolla dahá foredde din ibáre añárattún. Tóile héndilla giyóde hailla yó, ARSAr torfóttun Cék Burhán sáfe ekkán vidiyo lamaiyé. Híyan onorá dekór, añár dhákottu vidiyo diyé. Héçe yó de aziya dinor hotá hoiyé de, 24 taríkor din vidiyo lamaiyé de híyan, 25 taríkolla kessú hotá hoiyé de, mani añárattún, añáráre zunusait goijjé de, muthé 25 Ogos 2017 mazé noó. Endilla, endilla din añáráre aijja 70 bosór lóti ek dhoilla zulúm gorí aiyér, añárattú din uggúa sira gorí mana noforibó, kintu añárattú din 25 Ogosore beci dhoóñr buli buzír, dhoóñr zunusait buli kiyólla buzír héen hoilé, añáráre hédin beci manúic lusan goijjé, beci manúic besára goijjé, añárár maa boinaindóre beci rep goijjé, beci kotol goijjé. Etolla buli añárattú din ibá beci dhoóñr óiye, hás gorí ze ze duróttu faro hé duróttun dua goró fura koumolla, añárár bái boinain cóhid óigiyoi de iínolla héen gorí, añárár ARSAr torfóttu de giyóde hailla yó vidiyo ekká lamaiyé. Onorá dhákottu vidiyo yó deikkó, ar onorá fúinno de óibo, hétolla onoráre aññí abar cóñ nofúnair. Ó mor Ruáingga zati ókkol, zeén añár dhákottu vidiyo ókkol solai solai dir, iín de asé fottí dec ókkolor mazé héndilla añár Ruáingga ókkolé aijja din ibá falon goijjé de. Bangladecór mazé yó beci cúndor gorí sairgán zagar mazé ezazot diyé bóle, Bangladecór hókumote hé sairó zagar mazé beci cúndor gorí Allar hañsé dua goijjé, zot diyé háli. Zot dók toó añára din ibáre yadgiri goijjí de yíanor mazé añáttun beci kúci laiggé. Malaysiar mazé yó zaga bor zaga héndilla bout zaga zaga héndilla gorí faijjé. Ar kissú zagat gorí nofaillé yó hom az hom dua toó gorí faijjé Allar hañsé. Beci cúkuriya goillám. Tóile mor báiyain, onoráre aññí muúntun zennán thaithil hísabe ekkán vidiyo deháiyi, yían ekkán Arkanor mazé soillé de vidiyo maramari. Maramari soillé de, kiloi kiloi maramari soillé de héen hoilé, hétara hoité mujahéd ókkolé Mog bagiré maijjé héen hoiyóre deháiye. Éçe aññí onoráre ekkán baçí gorí vidiyo dehái age. Vidiyo gán onorá só. Sai baade aññí forotti hoiyúm hotá. Ei híin hontará maijjé dé, hoçé maijjé dé, tará gorédde ki? Yían ekkána gorí aññí onorár fisé hoiyúm, age onorá vidiyo gán sai felo. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So, báiyain. Ya, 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 maf goró ya. Yían soillé de aijja maramari ya. Incállah clear gorí félaiyi, clear gorí baade ekkubare zali di félaiyi di, zali di félaiyi di. Mokfara furai di félaiye. 9 October 2017 añárar maa boinor gín goijjíl dé uwá. Ín agá Allah, Allah añárar gorara. Allah ye bodola ín yá lowa abar kaferottún. Ji, ji, mor báiyain, onora bídiyo gán sai faijjó, bari bídiyo 30-35 sekend ekkán bídiyo. Yíanor mazé aró bídiyo asé, añí haçi félai dé, kiyólla, héçe asé mora dahá zar, ei Mog mora héngor ítara mora dahá zar de yíanolla bóli loi tui bellal, híanolla añí bídiyo yían haçi loi félai dé, onorare eddúr dahái dé. Ín de asé maredde hín de asé Ruáingar fuain. Ruáingar fuain de háñsa mujahéd sóiyi, ín military torfóttun hátiyar loi, military mazé nam di, héndilla gorí Mogoré maredde. Onoráre mujahéde marer héen hoilé kissú báiyainde ARSA buli tháre, ar kissú báiyainde RSO buli tháre. Bídiyo yíanor ottún kissú kissú maincé ARSA buli hoi lekí diyé tuler, ar kissú maincé RSO buli hoi tuler. Zine zinor support goré, ín Mogor ze hotágan record asé, abas diyé, híyo uggúa de asé mujahéd buli hoiyóre hoiyé. Tóile ín de asé hodún military fuain, háli zagar mazé mara bad de ín. Ín directly larái gorédde endilla noó. Ín háli zagar mazé Mokfara ókkol háli óiye de hínor mazé mara bad de gór ókkol furai de féledde. Toi furedde hín sóiyi, Mogor maredde hín sóiyi Ruáingaye. Ín maredde Mogor zaga ókkolor mazé Ruáingar fuainde. Acá gorí de onorá bídiyo yíanor hálot buzí faijjó. Añárar Arkanor mazé zennín añárar maa boinor baf báiyain asé, etará bicí dhoror mazé, bicí ocántir mazé asé. Kiyólla, héndilla zeilla niki ehón onorá bídiyo ekkán deikkó, hín de asé military torfóttu gorá bade. Military torfóttu hín goillé, hítara de zago, hítara zaga, hítara zago, hítara hín háli thaimor mazé Mog nái de, endilla thaimor mazé aiyóre tará mare gái de. Tóile zeñtté farar mazé manúic ókkol asé, iínoré zulúm goitté cúbida ói zagói. Endilla kissú hotá añárar báiyain, añárar murubbi ókkolé bicí hoó. Iínor tale tale añáttu yó hoó foré raijja. Mani oinno zagar bídibi, oinno maincór bídibiré Ruáingaye marer, héen hoiyóre hoó añárar koume. Yían nizor baáduri buli tháre. Tóile ar oinno dhái ókkolé maillé yó añárar tonzim ókkolór bazai de, ze tará ARSA support goré, tará ARSAr bazai der, kiyé RSO support gorér, iín RSOr bazai der. Beggún Ruáingaiya Mogor, iín Ruáingar bazai dile añárar uore ekkán dhoóñr mosibot aái zagói de, yían añár báiyainde buzí nofaré. Añárattún ze honó ekkán ham goríte, yíanolla buli yían fáida óibo de hoddúr, yíanolla buli guná riya óibo de hoddúr. Yían añárattú mor báiyain báfi saá foribó. Hé durumma social mediar mazé bídibi ekkán foto gorí iín ARSA yían hoiyóre tulí de félaiye. Hé Mogor ARSAr fuain noó hína. Iín RSOr mujahéd héen hoiyóre tulí de félaiye. Iín RSOr mujahéd noó Mogor. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, iín fura koumolla zulúm ói zagói. Acá gorí de muúmikká thaimor mazé endilla bídibi loiyóre nam lekí notulíba. Dot dahá de ó, duniyai dekók, nam dóri añárattú iín ódde uún sóigan noóile leçer feçer hoói honó laf nái. Tóile aiyó ódor mazé ódde, aijja añárar 25 Ogostor hotá hoóa cúru goillé, yalótiri 10 gónta hoilé yó honó nofuraibó. Añáráre hondilla gorí genocide goijjíl e Moge ódde military Bormar hókumot share gorí. Onoráre zenan aññí dhákottu bídibi di, iín hodún añár Ruáinga zati ókkol Bangladecór mazé zaiyóre óizil goi. Hétarare Bangladece noloil, boóut dhoilla bodhoilla zulúm hái, taráre Bangladecór mazé motor loiyé. Iín aijja onoráre kiyólla duara duara hoóir mor báiyain. Din ibáre añárattú kiyólla duara duara eri fottí bosór bosór yadgiri gorá forer. Ó mor Ruáinga zati ókkol, ó mor Ruáinga zalmoré saiyá maincór fuain, onorá gairot ya óile goró. Hotá híyan hoibólla aññí edún hotá hoilam de. Onoráre edún hotá honor mani óilde, bídibi iín sai óile, Añárar maa boinaindóre zulúm goijjíl dé, añárar maa boinaindóre rasta rasta hol lal gorí felail dé, doriyar faní lal gorí felail dé, din híinoré monot gorí óile añárar feçor mazé gairot zoma gorí. Beci gairot gorá foribó. Añár Ruáingga zatire ekku dinor mazé házar házar lak lak maa boinain cóhid gorí felaiyé. Házar házar lak lak manúic ókkol besára gorí felaiyé. Añárattú din ibár hotá fottí sátta sátta, fottí dine dine, fottí mace mace hoón sa. Añárar Ruáingga zati ókkolóttu gairot aiyé fán dilor mazé. Kintu añáttu gairot aiyé, aññí gúm zai nofarir din híinor monot uillé. Añár maa boinaindóre hondilla gorí zalaiyé dé, hondilla gorí maijjé dé. Rasta rasta maijjé dé. Rasta rasta haitté dé, góror bútore gólai gór tíya fura de felail dé. Iín toóne onorár muúntu aññí bidiyó tuli aní nofarir. Futhú ókkol dahái nofarir, híndilla ledher fedher fura tura mora tora hín, mora sira hín dahái nofarir hísabe. Ó mor báiyain, mukké be hoi faridde. Onoráttun beci gairot gorá foribó. Yá óile sóiyi rasta wá dóro. Sóiyi rasta wá dóro, ar honó raa nái. Ó Bangladecór mazé táko dé mor Ruáingga musulum maa boinor baf báiyain, onorá 25 Ogos din falon goijjó, bála hotá, cúkuriya. Yala, aidde bosór Allaye 25 Ogos lot faba né híyan Allah Gofurur Rohim zane, héçe bútore házar añárar maa boinor baf báiyain aññí nize mori zaiyum dé endilla garanti diya asé, añárar garanti sára. Tóile añára thaim yiánoré muillo buzí, dami buzí, añára beggílin ek ói zai, Arkanor mazé zai ham gorí goi. Zendilla niki yar age añárar uggúa murubbi hoil, jihad gorar mazé tin sair torika jihad asé. Ze tará thiañ dibo, ibár dhoilla jihad. Ze tará zaga dibo, ibár dhoilla jihad. Ze tará zan dibo, ibár dhoilla jihad. Ze tará hotá hoibo, ibár dhoilla jihad. Tóile kessúe thiañla modot goró, zató zendilla asé, endilla modot goró, decór baáror ókkol gunói. Hotála faro de tará hotála modot goró, thiañla faro de tará thiañla modot goró. Ze tará Bangladecót de Bormár mazé asé, aññí onoráre 10 bosóror uore ottú 40 bosóror lamar dormiyanor mazé zedún añár baf báiyain asó, onorá beggúnoré aññí át zur gorí request gorí hoóir. Endilla 25 Ogostor dinor mamla iín saiyóre onoráttu dilor mazé lou zoma noó néki? Onorá iín saiyóre óile Arkanot zaiyóre nizor zan dogói. Añárar Abu Ammar sábe yar age 14 tarikor din zennán bidiyó lamaiyóre koum añár Ruáingga thíyattu fuain maiggé, manúic maiggé, militari ókkol maiggé. Onorá noká dór, deká nofarór. Onorálla ehón Bangladecór mazé dekídde kúla óigiyé no né? Zendilla mone hoó héndilla gorí faribá tuáñra nizor koumolla. Tuáñra to tarálla hoijja baza foré. Tuáñra to dhañthi gorá foré. Tuáñra dhañthi gorá no foribó. Tuáñra Arkanot zailé tuáñra uggúa ekzon uggúa juan fuain, tuáñra uggúa hírar dola. Tuáñra Arkanot zai Arkan azad goríbolla rasta goró. 10,000 maiggé dé né, Ataullah sábe Abu Ammaré 10,000 maiggé dé né. 2 lak do, 2 lak. Bangladecór mazé héndilla community héndilla giya nái dé né, héndilla group nái dé né, manúic ókkol loi loi di biyasanar sáte dabot di buzái, Arkan meçi añárar, Arkan añárattú luwa foribó, Arkan añárar hók, Arkan añárattú hári loi félaiye dé. Onorá fura koumoré buzái. Góre góre zai buzó, jomátot neeli buzó, mosóitor mazé buzó, buzái. Tuáñra héndilla házar házar lak lak añárar juan ókkol, añárar báiyain ókkol niyala de félo. Añára endilla Ruáingar ocánti aró ek bosór dekíte nosái. Ó mor Ruáinga zati ól, mor báiyain ól, ó gairot ola maincór fuain, onorá aró ek bosór Bangladecór kemor mazé añár femili ókkol, añár maa boin ar baf báiyain duk ók, yián añára nosái. Añára ze honókiye zodi ki rasta yián nosódde óile, aró ek bosór, aijja 25 August 2017 ttu 2024, 8 bosór. arekbar 2025 Ogost aiyé fán añára Ruáingar iínor duk ocánti dekíto nosai. Eén óile añáráttu ki gorá foribó de? Añáráttu din ibá saitó mone nohór, héen hoilé añáráttun ettefak óiyeri Arkanot zaiyóre larái gorón baade honó rasta nái. Ó mor Ruáinga zati, mor Ruáinga bái boináin, onorá Allaré saité tuáñra eén nobuijjó de añára Bangladecór kemor mazé 3 mail 4 mail zagar mazé azadit así, añáráttu dec nolaibó, héen nobuijjó. Añárar Arkan, cúnar Arkan híyan añárar, añáráttu hámaka luwa foribó. Yíanor mazé ek góror mazé fañszon asé, héngori duizon duizon mori zagói larái zaiyóre. Mogor guli maite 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 guli fúrai zaibói, guli hodún mari faribó? Añár Ruáinga 14 lak asé Bangladecór kemor mazé, Bormat asé 6 lak, 20 lak. 20 lak óite 2 lak morok, aró 18 lak tákibo. Iíne bazu kúli berai faribó. Bangladecór mazé ar duniyar mazé ekkán razuwani ekkán kissár dóilla hotá asé, sóllukor dóilla hotá. Manúic uggúa endilla uggúa bosonno hoiya, cíngor dóil gorí 1 gónta basa foribó de, bilar dóil gorí 1000 bosór basi honó laf nái. Cíngor dóil 1 gónta baso, cíngor dóil gorí baso. Ó mor Ruáinga zati ól, aijjó kene onorá nobuzór? Onorá buzónot aijjó goi, Arkan larái nogoillé nofaibá, Arkan larái nogoillé nofaibá. Acá gorír de aijja onoráre kissú hotá aññí buzái faijjí, kissú hotá amol goríba buli acá gorír. Ocánti gorí laásottú yó onoráre añár dilottú salam zanair. Aijja 25 Ogostor din añárar ekkán endilla zunisa tháai de, héndilla uggúa añárar Ruáinga zati. Aññí onorá beggúnoré dilottú cúkuriya gorír, añár bidiyó fúra foijjonto saiyó de híyanolla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.